Ngwi pyaw shana re u ga shawng. Ngwi pyaw shana re u ga law. Dai na gaw, tsawm ai hta grau re na tsawm jat taw nga ai shawng. Grai chyeju kaba sai. Tsawm ai nga majaw, anhte hpe e shakya ya ai makeup jan woi ban, beauty bar hpe mung, grai chyeju kaba sai. Shawng hku na ndai lamang hta gara hku rai na shang lawm byin ai ngu hpe ma tsun ya rit. Ndai lamang hta gaw gara hku rai na shang lawm ai i nga yang, anhte Wunpawng shingni hpung ginjaw kaw na e, bawng ban na e galaw sa wa na lam hta e, lai wa sai ten hkan ni gaw anhte quarantine center hkan ni shangwi shapyaw hkawm ai. Ya ndai lang hta gaw live show lamang hku na bai bawng ban na galaw sa wa ai lam rai nga ai. Dai na anhte hpe e, dai na gaw senior night i, Marit N Wai nga ai ga baw hte e senior night nga nna, anhte sakgung ni hpe saw shaga majaw, shang lawm byin ai re law. Dai na gaw, anhte mung na naw manang ni hte yen nkau hte hkrum tsup lu majaw, shawng hku na mung gara hku hkam sha kun? Grai kabu ai, hkam sha lam gaw, grai kabu ai hku na hkam sha ai. Hpa na i nga yang, anhte yawng gaw yawng chye hte maren, ndai covid ana zinli a majaw, anhte ni wang lung wang lang n lu hkawm ai, i sa mayu shara de, hkrum mayu masha ni hte wang lung wang lang n lu sa ai, n lu hkrum ai nta kaw na sha i, anhte phone hte mung bai na online hku na sha anhte hkrum shaga hkat lu ai le. Dai she mani mahkawn shaman ai shaloi mung, shawoi hkan n mu ga grai nap masai, dum shapyaw ya i, anhte a myit rum manang ni rai nga ai NBG player ni hte mung hkrum na grai kabu ai. Yawng le i, anhte Wunpawng shingni hpung, myit rum manaw manang ni yawng hte hkrum tsup lu majaw, ndang tsun hkra grai kabu ai, Karai Kasang chyeju hpe mung grai shakawn ai. Anhte ni mung tsang ra ai lapran hta na i, anhte dai seng ang ai ni a matsun hte maren, anhte hkam ja lam hpe e hkan sa nna i, ndai lamang hpe shang lawm let i, anhte ni yawng gara hku na sadi sahka let e galaw taw re law. Ngai manang ni hte mung tsun ai i, ngai shingni yungwi magam hta e ngai hka kap ai zawn nga ai, ngaw hpa na i nga yang, ngai lai wa sai shata hkawng masum laman ni, anhte Myitkyina myu ntsa kaw e nga ai quarantine center ni hkan e, shingni myit rum manaw manang ni, hpung law law shangwi shapyaw ai rai timung, ngai gaw, nu mung hkam n kaja re majaw, ngai shinggan pru hkawm ni, shana i lu ni aten lai hpan ni, n lu hkawm ai re majaw, ngai n lu shang lawm ai, n lu shangwi shapyaw ai, ngai dai shaloi e grai myit n pyaw re ai, shingni yungwi hkrun lam hta hka kap ai zawn nga hkam sha re ai, rai timung, ya na zawn rai na, dai na na lamang hta e, ya na zawn shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe e grai shakawn nngai, ngaw. Shawng hku na anhte yungwi mahkawn nhku ni hte anhte ngu jaw nga ai amyu sha ni hpe, bai re na htawng madun yu ai, htawng madun na matu hkyen taw ai lam ni gaw nga ai kun shawng? Htawng madun na matu hkyen taw lam ni gaw, myit shingran hta gaw grai law ai. Rai timung, anhte ya gaw, myit hta nga tim i, wang lu wang lang n lu galaw ai, masa lam ni law law nga ai re majaw, ngai myit kraw kata na gaw, bai shingni hkrun lam hta e htawng madun na ni, matut galaw mayu hkawm sa lam ni gaw nga ai. Ya, Karai Kasang a hkawhkang jaw ai shani nhtoi hta gaw, lu galaw na re ngu mung kam ai re. E law, n-gun jaw nga ai amyu sha ni, ngai hpe sha n ga i, anhte shingni magam hta e shang tsap nga ai, shingni uhpung hpan law law hpe e, anhte tsawra myit kaba hte e, galoi mung n-gun jaw na madi shadaw nga ai, anhte hpe e ra, mara yawng hta e madi shadaw ya ai. Lam amyu myu hku na hpaji jaw sharin shaga la ai, nu wa hpunau myit su jingban ni yawng hpe mung, anhte shingni hpung ginjaw, shingni myit rum ni yawng a gawng malai, grai chyeju kaba ai, ndang tsun hkra, chyeju dum ai law.